Second Rengbonghom Tournament Inter Clubs Football Championship kechengsi arni Kheroni pathu aklam along kapaman pon. Nijang Karbi Anglong kaparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Kheroni pathu aklam along Second Rengbonghom Tournament Inter Clubs Football Championship kepathu pon. Chiti achiklo niphai 13 arni anerlo chitim porphai 1 ra achitim pen Second Rengbonghom Tournament Inter Clubs Football Championship West Karbi Anglong KASA pen patirpi ponsi Kheroni pathu aklam along football cheng ponlo. Bangso Second Rengbonghom Tournament Inter Clubs Football Championship along alohi aman peng pen kachetongdun West Karbi Anglong District Football Association maiphu mate 20 nong Baithalangso MLA Rupsing Teron, EM Prabhat Chandra Taro, lapen Kheroni Sports Association maiphu mate Irrigation Board Chairman Dhansing Dera, lapen dun maiphu Alok Borman Borbora arideng pen lama pangjar pon. Lapen mei along alohi aman peng pen kachetongdun Prabhat Chandra Taro, MAC Pawan Kumar Rai, Irrigation Board Chairman Dhansing Dera, KSA HRC kongchunbang Anthony Tisso, Kopili VDC Chairman Baburam Rongphar lapen West Karbi Anglong District Protection Ranger Sikari Inghi, Social Worker Buleswar Inghi lapen Rupsing Rongpi, Kheroni Higher Secondary School Principal Dhoniram Dera lapen Jengkha Higher Secondary School Principal Dharamsing Rongphar lapen kethe keding atum chetongdun pen ingsamjin pen Football Championship kapathu pini kachepate pon along Under 17 and Senior atum kechengsi Langpi Sports Association versus Jirikindeng Sports Association chepate pondet pen bangso angbong Langpi Sports Association atum tiebreaker pen chepahai pon. Lapen senior atum chepate pon Langpi Sports Association versus Mukoilum Sports Association. Latum angbong chepate pondet aphi pathubom apor ahut sitame draw pondetsi Langpi Sports Association atum tiebreaker pen chepahai pon. Sonsi West Karbi Anglong KASA atum pen kevangjilang apor ke ason ason kapathu ta piponji, lasi ove kimi atum an aphan angsong an kepathu ahin kapaledun longji aphan Second Rengbonghom Tournament Inter Clubs Football Championship 2024 apharman Kheroni pathu aklam alongsi chengpon. Lang, ni la ki ding ni. Ini mai po. Ini tu, tu hoi di tu. Ini, ini lagi. Ada pil ke? Lagi bit pil. Ala MPP tu appeal dun kong na. Yo, yo, yo.